И лело деза, кхето беза оцу наха. Европа Чеченин. Европа Нохчийчоь. Zeit, Menschen. Зама, адамаш. Welt. Дуьне. Ereignis, Nachrichten. Хиламаш, хаамаш. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Тахана Европа Нохчийчоь аьлла йолу вай рубрикера рогӀера программа ю вай дӀаязъеш, тӀаккха вай хьаша Венера вахархо Хьамзат ву, тӀаккха цхьа доцца билгалдаьккхича иштта, хьо кхуза хьавар маца нисделла? Кхуза тхуна хьадаьхкар дона 2004-гӀа шарахь дара. Кхуза хьадаьхкина, тӀаккха иза хӀинца гергара хьесапе лаьрчи, 13 шо, 14 шо иштта хир ю-кх кхузахь волу. Иза кӀезиг хан яц, иза вахь жима стаг кхиъал хан ю-кх, Хьамзат. Оцу хан юкъахь кхузахь хьуна тӀехӀитта йолу халонаш муьлхарш яра хьуна? Уггар хьалхара халонаш муьлхарш яра хьуна аьлчи, хӀокхеран мотт ца хаьара. Мотт ца хиъчи, тӀаккха хӀокхеран законаш ца хаьара, хӀун дан деза ца хаьара, масане а итталора дона, лоьра тӀе воьдийла, я адвокат тӀе воьдийла, цхьаццанхьа а дона, хьан оьшучунна, вуьшчунна а дона, тӀехвала хала дара, чӀогӀа хала дара, дуьххьара вай хьадаьхкинчу хенахь чӀогӀа хала дара, хьуна дийца стаг а вацара, нийса ала а, вуьшта а, и хьайца вига а дона, хала а хилар, мотт хууш берш кӀезиг бара. ХӀинца санна дацара, хӀинца дикка паргӀато ю хьалхалерчуьнга хьаьжча. Ах, суна вайшимма къамелехь хьалха билгалдаьккхара, вайшимма съёмка велла, Хьамзат. ЦӀахь нефтяной институтехь инженер дешар деш ву хьо. ТӀаккха, нийса хаьттий со? Нийса хаьтта. ТӀаккха и белхаш бина, хӀинца хьай ахь даржехь лелла, белхаш бина ву хьо. Масала, хӀинца и цхьа дешарх адаман шен дахарехь хӀун хуьлу цунах? Дешарх боху ахь, дешар ша берг, муьлха дешар пайда бу, Абу-Бакар. Пайда хӀунда бу хьуна аьлча, муьлха а дешар ахь дона, нохчийн дешар олу-кх вай дона. Ислам дешар, Ӏамар, цунах пайда бу. Хаза нехан санна пайда бу, и вайна хаа дезаш ду. ТӀаккха ахь муьлха деша а дона, университетехь доьшуш хуьлийра хьо, кхара университет олу, я хохшуле, тайп-тайпана ю кхеран высшее образованиеш йолу. Цунна и дешча хьуна хаза нехан санна хьуна хьайна пайда бу, хьайна хилла ца Ӏаш, хьан йижарш, вежарш дона, хьан доьзалш дона, хьан гергарчарна пайдехь ду и. Ну, тӀаккха вай массо а инженерш хилла лур дац, лоьраш хилла лур дац. Вай дона, шен ницкъ кхоччуш кепара, массара деша дезара, я цхьа беров профессия олу хӀокхара, и Ӏамо езара, кхузахь чӀогӀа дешарний, оцунний чӀогӀа аьтто болуш меттиг ю хӀара дона. Масала, доьзалхочунна Ӏамо, и дика-дика дӀадала, гӀо дерг гӀо ду ала, дика-дика дика ду ала, и нана а, да а деш хилча, царна мел атта хир ду, тӀаккха деш ца хилча, мел хала хир ду аьлла хета. Дене, нанне хууш хилча, и мел доккха дона ниӀмат дона аьлча, хьуна, царна и дӀабан нийса некъ гайта хуур ду хьо дешна велахь. Царна хӀун направление хьаэца еза, церан муьлха гӀоле хир ду, мичахь атта хир ду, хьуна путеводитель ву хьо царна, оьрсаша ма-аллара, иштта путеводитель ву хьо царна дона, и хилар доккха хӀума ду и дона. Дуьйцийла а йоцуш, шен барам боцуш. Хьуна схьахетарехь, Хьамзат, хӀинца кхузахь хьайн доьзалш бу хьан, хьайн берийн бераш ду хьан. ТӀаккха и кхузара вай юкъаралла эр ду-кх вай, и баккхийчарний, кегийчарний юкъахь зӀе ю аьлла хетий хьуна, вовшах хеза аьлла хетий хьуна уьш? Гой хьуна, чӀогӀа ледара зӀе ю кхузахь дона, вовшашца дона. Баккхийнаш хӀинца ас масала эр ду, баккхийнаш хӀокхуза дона вовшах кхеташ вуьшта а хуьлу. ХӀинца стаг воккха хилча, дикане кхойкху, воне кхойкху, тӀаккха массанхьа дакъа лаца дезаш ву хьо юьстах ваьлча, тӀаккха оцу стагах дан хӀума дац дона, хенара стаг хиларх дона. ХӀума диканна, гӀона шега далуш болу шен аьтто бан безаш ву, нахе хьажа везаш ву. Хьо цхьанхьа зуда ялийча кхайкхичи, зуда ялочу вохуьйтуш, кхечанхьа гӀа хьара аьлла вахчи а дона, бухахь балийна вер сай. Хьаьжча дона, хьо цаьрга вистхила ваьлча дона, баккхий нах хуьлу дона, хӀинца са 66 шо, жима вац со. Са хенарнаш бу, соьл баккхийнаш бухахь хуьлу. ТӀаккха цаьрца къамеле ваьлча дона, шу дукха хан ю кхузахь Ӏаш, Сол хьалха баьхкинарш а хуьлу, дукха тӀаьхьа бисна а ца хуьлу. ТӀаккха шу цхьаннахьа ма дац дона. Шу диканехь а дац, вонехь а дац, шу суна ма ца го, я маьждигехь дац шу, я тезетехь ца хуьлу шу дона. Хаза ма дац, иштта олий, наггахь бехк боккхуш меттиг йоху. Цу тӀехь дона, само ян езаш яра, чӀогӀа дехар а до цаьрга дона, хаза а олу, вуьшта эхь хоьтуьйтуш а олу, ала меттигаш йоху, иштта а хуьлу. ТӀаккха кегийчеран гой хьуна, зӀе ледара ю. Вай хӀуъа дина дона, хӀокхуза дона, кхеташой дона, вовшахтоха гӀертий, хьуна ма-хаъара дона, мероприятеш олу, вовшахтохий дона, цаьрца дона, тӀекаре йина, кегийчаьрга болх байтина, мелла а дона, хьайн дахар дона, дахар, вай дай гӀиллакхаш, уьш дона, хьо дӀадала а гӀерта, царна дийца а гӀерта, иштта хуьлу шуна, вуьшта хуьлу шуна. Хьан даьхкинчу хенахь муха дара, гӀиллакхаш чӀогӀа ледара дара, воккханиг ларар, шадерг ледара дара. ХӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа мелла а толуш лаьтта дона. Делахь, Дала мукъалахь дона, адам дика ду, вай къаьсттина, вай къам чӀогӀа дика ду, вовшийн хьовса а хьовса, диканна а, гӀуна а, сима а хуьлу, делахь оьшучу кепара, хьалха санна ца хуьлу, аьттехьа а дац. Делахь вай, Дала мукъалахь, хӀара нисдан хьовсуш ду дона, кегийнаш дика кӀентий бу шортта дона, спортсменаш бу, кхиберш бу дона, доьшуш студенташ бу, гӀо дан гӀерташ бу, хӀуманах кхета гӀерташ бу. ХӀинца ахь билгалдаьккхинарг, Хьамзат, хӀинца цхьаболу нах иштта мелла а цхьа юьстах тӀе Ӏаш хеташ, иштта дукха дуй, иштта болуш санна хета дуй. ТӀаккха иштта юьстах тӀе Ӏар гӀо бу бохург дац вай, дог ца лаза бохург дац вай. ТӀаккха хӀинца иштта вай лелош долу хӀумаш баш цхьа мехала ца хеташ хи кхир ду-кх царна, я цунах иштта цхьа хила ма беза, пайда хир бац аьлла хеташ, я хӀорш Ӏад хӀунда ца Ӏа теша олий хета а тарло цхьаволчунна. ТӀаккха вай иштта Ӏад Ӏаш хилча, цхьа гуттар чӀогӀа цхьа шера, цхьа говза, цхьа хаза, цхьа таро йолуш, и болх, масала, дӀабахьа вай аьтто хиллалц ладегӀа Ӏан йиш юй вай? Ма доккха хаттар ду ахь дилларг, чӀогӀа хаттар ду, Абу-Бакар. ХӀинца муха ду хьуна аьлча, цхьаболу нах буй, шайна ца хууш, эхь хеташ кху юкъе бахка бу баккхийнаш. Хенара бевлла бу уьш, хене бевлла бу. Нахана юкъе бовлуш ца хилча дона, хӀара ма ца Ӏемма дона, со а жима волуш дуьйна да воцуш, делахь баккхийчаьрга болх беш вуьшта а дона, мелла а Ӏама гӀиртина со дона, дуккха хӀумаш Ӏемаш ву со. Царна эхь хеташ берш бу. ХӀокху хӀуманна бала боцуш, шена дона, шен чохь хилчахьана, шен диканах тоам бинарг а ву, делахь шен диканах чекхваьлла вай баккхийчара ма-аллара, цхьаллиг цхьаъ вац, я валалур вац. Иштта хилча гӀуллакх ца хуьлу. Вай Ӏад Ӏийча-м хӀетте-ветте а дона, хӀокху немцаша ма-аллара, капут махен хир дара кхунах дона, хӀара гӀуллакх ледара хир дара, Ӏан йиш ма яц вай, Далла гергахь йиш яц. Вай халкъ чӀогӀа дакъаза даьлла ду, массанхьа а дона даьржина долу къа ду вай, къоман къа ду, тӀекхуьучеран къаьсттина къа ду, вай юьстах Ӏад Ӏийча хӀун хир ду цунна? Хаза а хеташ оха олуш ма ду, хьадуьйла юххе, оха хьадуьйла, хьадуьйла дона, хӀара оха, хӀара хӀумаш дона, дац дика хууш верг вуй, и мух велахь, жима велахь, воккха велахь дона, хӀуманна охьа верг дона, корматалла ерг вуй, цуьнга хӀара гӀуллакх дӀа а лур дара, цаьрга лела а дойтур дара. Вай тӀекхио безаш бу уьш дона, хьадуьйла олу, массаьрга хьакхойкхуш ду. ТӀаккха хӀокхеран низамца, масала, хӀинца хӀара шуна цхьаьнакхетар ю, хӀара фирайн ю, хӀара цхьаьнакхетар. Фирайн ю, и фирайн милла яйуш волуш ма вай, юридически кхо адам вовшах а кхетта, оцу кхаа стаг яйуш ю, хӀокхара регистраци йина, и шу аша беш болу, масала, оцу кхечунах беш болу болх а, я муьлхха кхечу юкъараллина беш болу болх а, цара бакъбеш, гуттар чӀогӀа цара гӀуллакх дӀадаьхча, нах царна тӀегӀур бара, цаьрца хьагӀ а хир яцара, мостагӀалла а хир бацара. Масала, ас нах, и цхьа реза боцучара шайн бакъалла хила а ма тарло, и стаг корматалла йолуш, довр долуш, я кхин а дика дича, я деш болу нах, новкъарло а ца еш, Ӏад мукъане бича, гӀо хохар дац цунна? Цунна гӀуллакх ца хуьлу-кх дона. ХӀара охьадогӀуш ду-кх хӀара. Вай, вайра дешкара дуьйна, дуьне кхоьллинчохь дуьйна дӀа охьадогӀуш ма ду хӀара. Шадерг, дера, оха дуьххьара кхуллуш иштта вовшахтухучу хенахь хийла дог долий, кхин вогӀур вац олий, сайн дог-ойла а ма хуьлура. ТӀаккха нахе оха олуш ма ду, хӀинца хӀара кхеташо муха ю? Вай, оха низам ду, тӀеэцна а ду, политика а вай юьйцур яц. Политика йийца шайна луучара юьйцур ю. Вай дона дин политика а юьйцур яц, динца дерг дуьйцур дац, хӀунда аьлча цига дешна нах бу и. Вай кхузахь нехан хьашт дуй, вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, и оцунна диканна, гӀонна вайга далуш долу агӀо ийр ю вай аьлла дона. ХӀунда аьлча дешна наха маьждигехь кхечанхьа шайн динчул агӀо дона уьш охӀла бу, тхо дешна нах ма дац дона, динца долу хӀума къасто кхидерг дерг. ТӀаккха политикега цара шайн политика лелор ю. Делахь хӀара, тхуна-м дукха цӀераш кхуьйхкар, хӀара бытовикаш дуй, бытовщина юй, шадерг бохуш дона. Иза а боху, хӀара бохуш, наха бохий хаьа, уьш-м делахь а цхьа хӀума-м ду. Дагахь доцучунна шена цкъа а хир дац моьттучунна хӀума тӀеӀоттало дона. Ца хаьа дона, вовшийн хӀокхуза хиъна, кхана ваьшшина тӀе хӀун догӀу ца хаьа, Делан къайле дона, лелаш ма ю дона. Дика Ӏоттаелча хӀокхуза дона, орца деха хьан воху дона. Иштта дона, и хиллера, е яхийтар, яккхийтар, тохар, Ӏоттар, чувоьллина вуьшта кхуза хьан боху дона. Хьамзат, хӀинца хьакхетамца, ирсе стаг мила вала хета? Ирс долуш волу стаг. Ирс дерг, уггар ирс долуш верг дона, шен хаза эхартан ойла а еш, Далла Ӏамал еш верг, нахана пайдехь волуш верг вуй, шен доьзална, шен чуьра дуьйна дӀа нахана тӀехь пайдехь волуш верг вуй, эхартана пайдехь верг и ирс долуш хета суна. Со хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа бен оцу хӀуманах кхета а ца волавелла, иштта ду-кх и дона. ХӀинца кхузахь, хӀинца вай юкъараллехь чӀогӀа дийца даьккхина ду иза, хӀинца вай цхьа телхаш йолу молодёжь эр ду-кх, кегий нах буй, телхаш болу кегий нах, цхьацца корта бахош йолу хӀума лелош, вуьшта криминал юкъе бахана, цаьрга оцу юкъера уьш ницкъ ма кхочу хьабахар, тӀаккха керла цу юкъера ца бахийтар, цу хьокъехь хьуна хьайн кхетам, хьан хетам а муха бу хӀун аьлла дан дезар ду. Делахь, и цамгар дона хӀокхера хӀинца хӀокху пачхьалкхехь, вайна ма-хаъара, хӀокхера шайн билгалъяха меттигаш ю, царна и молханаш луш, вуьшта луш, дона узаконенный ду хӀокхера учётехь болу и нах. ХӀара хӀетте оцу гӀуллакхца. А вай нохчийн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца догӀуш хӀумаш ма дац уьш. Оьзда доцуш ду, эхь ду, пайда боцуш ду, осал ду. Стаг осал ваккхий, пайда боцуш хӀаллаквеш хӀума ду и дона. И хийла дона, дика хьо дӀалелаш волу дона, жиманиг, воккханиг талхош ву-кх дона хӀинца. Метро тӀе хьан вогӀу со тхуна юххехь дона, У-Бан тӀе хьан вогӀуш дона. Селхана томар хьоьца хьо лелачу маьждиге лелаш, хьоьца жамаӀат ламазе дӀа а хьуьйцуш, вуьшта а дона, диканна гӀона вистхуьлуш волу стаг, дӀа ша царах кхетий хуьлу-кх дона. ХӀара чӀогӀа оцу хӀуманна дона, чӀогӀа дона, экаме метта ю хӀара дона. И нах чуьра дуьйна дӀа ларбан безаш бу, Дала мукъалахь дона, цу тӀехь болх бан безаш бу, дийнахь, буса, гуттар а болх бан безаш бу-кх дона. Цхьа дика кегий нах бу вай, кху юкъехь бу, хьалха бевлла а бу, спортсменаш бу, кхиберш бу, и болх жигара баккха беза. Ца баккха вай хьол чӀогӀа ледара ду. ХӀинца билгалдаьккхира, чӀогӀа цунах вайн зулам, зе хуьлуш хилар, и корта бахош йолу хӀумаш лелар, кегийчу нахаца. ТӀаккха вай хӀинца вай юкъараллига хӀун далур ду аьлла хета хьуна цу гӀуллакхана? Абубакар, хӀара хӀинца ден-ненан карахь ду аьлча, тӀаккха соьга хаьттича, церан карахь дац и. Ден-нана, да-нана, йишин-вешин ца хууш дона араваьлча, цо хӀун леладо хуур дац. Массарна а хуур дац, цхьаболчарна кхано гена даьлча хуур ду. И кхечошна, кхечойн юкъехь болчарна кхузахь дона баккхий кегий бу, хӀокхарна а хуур дац, цхьамма ца аьлча. ТӀаккха кхузахь муха хила деза хьуна аьлча, шайна ма-хиъина цӀерачара а дона, чуьра дуьйна дӀа дона, шайн болх бан беза дона, чуьра араволуш дерг хӀун дан деза, муха хила деза, шадерг и дан деза. ТӀаккха кхузахь болчаьрга кхуза кхаьчча, гӀуллакх а дона, хӀокхара а дона, и накъостий, да-нана хьакхойкхуш, важа хьакхойкхуш, цаьрца беш болх ма бу кхузахь дона, хьуна ма-хаъара дона. Юха кегий нах бу вай чӀогӀа дона, активный болуш а дона, спортсменаш, кхиберш бу вай чӀогӀа оьзда дона, студенташ бу, царна а дика хаьа, кегийчарна хаа ма хаьа дона, арахь долу гӀуллакх хаьа шайн кегий хиларе терра, воккханиг ма ца воьду со паркашкахула а ца лела, буьйсанна а ца лела, суна цара лелош дерг ма ца хаьа, кегийчарна ма хаьа, цара хьан олу иштта доьрзуш хьан доху кхин дона. Соьга хаьттича дона, чуьрий, хӀокхузара баккхийчарий, кхечой юкъе баккхий, кегий кху юкъехь болчарий дона, кегийчарий дона, студенташ, молодёжь юй, царий дона, кхаа ма вовшийн дона, бертахь дона, цхьаьний дона, бан безаш болх бу и дона. Цхьаьнга кхачалур бац и, хӀара-м тӀаьхьа жигара долуш ма ду, и вон хӀума ду, и зулам жигара долуш ду, и хӀуъа дина дона, юхатоха дезаш ду, юхатоьхна а цара цу тӀехь болх бина, дӀадаккха дезаш ду, цу тӀера нисвелларг юха а дона, цуьнга а тӀетаьӀӀана болх бойтуш, царна юкъера дона, уьш и хӀума дӀадоккхийча, царна хьехам беш хьажал, со селхана иштта вара шуна. Ас сайна бина болх и бу шуна. Шуна иза хир ду шуна, кхин а вон хир ду шуна. Со-м Делан къинхетамца дона тахана нисвели. ТӀаккха шу хӀун хила ма ца хаьа дона аьшна аьлла, цара массара хуучу кепара дона, эшачохь човхо а веза, могуьйтур доций хаа деза дона, делахь хаза, дика, вуьшта дона, Ӏотташ массо а агӀор болх бан беза дона. Кхузахь дона, цхьа мера хьа а эцна, цхьа агӀо хьа а лаьцна, дӀадер дац, и книжка цхьа агӀо санна хӀума дац хӀара дона. ХӀинца хӀокху дерриг а Европехь а, дуьнен чохь а аренца вайнехан юкъаралла юй. Цара иштта болх беш, цхьанне шайн юкъаметтиг а латтош, и хӀума дича мел пайденна хир дара аьлла хета? И дика хаттар ду ахь деш дерг дона. Хьажал, хӀинца вай кхузахь муха ду дона? Кхузахь Делан къинхетамца дона. Дуьххьара хала ма дара вовшахтоха дона, вай вовшийн и дӀа, вовшийн тӀе а даха дона, мел хала дара дона. Эй, хӀокхунах гӀуллакх хир дац бохуш бара дона, хьан волахь дона, иштта дехарш деш, вуьшта дона, иштта тӀе гуллуш, гуллуш тӀегулдели вай. ХӀинца кхечу пачхьалкхерчара хӀун олу, вай хила ма хуьлу дона. Со а хуьлу, Германехь а хуьлу, Францехь, кхечанхьа вай хила ма хуьлу дона. Цига бахча, цара хьадуьйцуш долу хьал хьажахь, шу цигахь-м иштта ма ду. Кхуза вай долчу а ма боху, Францера а боху, кхечанхьара а баьхча, кху юккъе баьхча, я аренца вай вовшахкхетча, диканехь кхетча, тезетахь вай кхуза хӀоттош дона, шадерг. Царна хӀара сурт ган ма го тӀаккха. Цара хьадуьйцург ду-кх и дона, шайн иштта дона. Делахь церан а дона Дала аьтто бойла, Дала барт бойла иштта дона, вовшийн иштта тӀе а бахана. Церан а барт хила, хӀара санна дона, хӀара санна яцахь, хӀокхунах таро йогӀуш дона, я кхеташо ялахь, кхин ерг яла дона, и вовшах а кхетта, гуламаш кхин берг деш дона, цара и дичи, цигахь берш, кхузахь берш, тӀаккха вовшийн зӀе тешча, алсам дуьйр дара. Алсам мел хили, алсам гӀуллакхаш далур дара. Кхета адам алсам кхеталур дара. Хуур дара вовшийн дона, опыт юй дона. Иза дӀасалур ма яра, хуур ма дара, делахь а цара мел дика до-кх и хӀума. ТӀаккха хӀокхара и мел дика до дона. Вайн кхузахь аренна арадовлий, выездной хуьлу дона, вовшийн дона, совещание хуьлу, кхин ерг кху чохь хилла ца Ӏаш дона. Вовшийн дика хӀума хьаэца, пайдехь долу хӀума хьаоьцу, вовшийн бартахь, зӀенехь дона. Вайна вовшийн дашар и дезар и ду. Вай кӀезиг ма ду, вай къам кӀезиг ду. Цундела иштта наха хьадуьйцуш дерг кхечанхьа болчара, Абу-Бакар, хьуна дуккха хӀумаш хезна дона, хьуна алсамо хаьа дона. Вай кхузара хьал хьадийцарехь гӀоле ду, мелла а дона, вай мелла а компактно ду, вуьшта компактно кхечанхьа бу, Страсбургехь бу, Парижехь бу, кхечанхьа бу, делахь вовшийн дона, соьга хаьттича дона, вовшийн дашар, дезар дона. Хьо лоха вуй, со лекха вуй. Хьо ирча вуй, со хаза вуй, со товш вуй дона. И хӀумаш хила ца деза дона. Хьо бусулба ву, сан къоман ву, нохчи ву дона. Сан уггар хьалха вай чуьра дуьйна дӀа дона, дог лаза деза вай. Уггар хьалха къомах дог лаза деза. Иштта дона, иштта хила деза аьлла. Хьамзат, вайшин къамел дерзош хӀинца оха массаьрга, тхайн программаш кхойкхуш волу хьешашка олуш ду иза. Хьуна вайшин дина къамелана, вай хьах ца дина, дисна, тӀетоха лууш, я цхьа кхайкхам бан лууш, ала лууш хӀума дуй? Дика ду хӀара йина а дона, алазам дуккха хӀумаш дисина, хӀокху шу дуьйцуш хӀуна ара. Видеороликаш еш дона, хан ца тоьуш хуьлу, вуьшта а хуьлу дона, ала а дийца дуккха хӀумаш дара, делахь а кхайкхам бара, дехар а дара вай къоме баккхийчаьрга, къаьсттина дона. Шу хила ма деза сема, шу хила ма деза къоман дай, шу хила ма деза шайн оьзда дона, шайн нохчийн къоман мотт буьйцуш, къоман сий деш, аша дӀадала ма деза кегийчаьрга дона. Кегийчаьрга а дара сан чӀогӀа дона, доккха дехар дона. Дика нислуш бу вай Дала мукъалахь кегийнаш дона. Цаьрга баккхийчаьрца гергарло леладе, цаьрга ла а догӀа, цаьргара пайдехь дерг хьаэца. Оха ца боху шуна, кхечу къаьмнашца гергарло ма леладе, ца бо лело деза. Вай хӀокху пачхьалкхехь Ӏаш ма ду, хӀокхеран низам лардан дезаш ду вай. ХӀокхара бохург дан дезаш ду, вай ца дахь хӀокхара дойтур ду, до тюрьмаш юзур ю хӀокхара дона, я кхоьссина арадохур ду. Цундела вовше дона, жимачо воккханиг лара а лоруш, воккхачо жимачун терго а еш, иштта дона хила деза дона, и кхайкхам бу чӀогӀа дона. И хӀума дара сан дона, тӀаьххьара дона. АллахӀа барт цхьаъ бойла вай. Вайна дашар, дезар вовшех лойла. Дала ийманца нисдойла вай, ислам чӀагӀдойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Европа Чеченин. Европа Нохчийчоь. Zeit, Menschen. Зама, адамаш. Welt. Дуьне. Ereignisse, Nachrichten. Хиламаш, хаамаш.